Maríu sem kemst upp á endamörkum, sendir bolta fyrir, hver þar? Birta Georg sýndist mér, nei, hvað, Birta, nær að koma boltanum út á Vigdís Lilju sem að finnur Taylor Marie og Taylor Marie, henni finnst þetta ekki leiðilegt, lætum vaða og henni finnst það markið Taylor, út að skot fótinn og þessi syngur í netið, wow! Þetta var, hérna fær hún aftur pláss, varnamenn stólan að gleyma sér í örskotstund. Það Hafrún geysist í að teknum glæfurileg teknikana hjá Kristu. Hafrún heldur boltanum, kemur boltanum fyrir. Og Andrea næra renna boltanum út í Móniku, loksins. Og hér koma blika hratt, Agla María með boltan inn á teg. Keflavíkur koma boltanum ekki langt í burtu og hér skot og mark! Það ekki einu sinni mínúta komin og... Hansli kemur boltanum á Öglu Maríu og Agla María! Og þetta sjálfsmark blikar okkurðum. En hér Agla María Alfinsdóttir að skora örugglega sem rennir boltanum út í teik. Það Hafrún Rakel, wow! Þrumu skot og... Fyrsta mark Katrínur Ásbjörnsdóttur á... Bergþóra Andrea og nú Karitas á missvæðinu, wow! Þetta var fullorðins. Já, til. Strjá Öglu Maríu, Agla María með fyrirgjöf á fjær. Hafrún lætur hann fara á Ástu, fær boltan svo aftur. Og reynir skot og þessi steinleikur hjá Hafrúnu Rakel. Og hvað þetta? Ú, var í slána. Hvað þetta þetta? Í netinu, Blikar búin að jafna. Spyrta markinu og hér Blikar komnar yfir og það Hildur Þóra Hákonardóttir. Þá komin í fyrirtaksstöðu þarna. Skorur på endalínu, rennir boltanum út, þar Andrea Rut Bjarnadóttir sem að tryggja Blikum sigur. Hérna aftur fyrir á Öglu Maríu, Agla með sendinguna í teginn en að ná að stöðva þetta, Agla komin aftur með boltan, sendur hann út og þetta skot og fyrsta mark leiksins. Sendinguna út og Andrea Rut með skot og það annað mark. Frábær útfæð. Sendingin inn á teginn, frábær sending og það þriðja mark leiksins. Sýndist þetta vera sjálfa. Kemur hár bolti inn á teginn og Auður kemur ekki út og þessi sjálfar. Boltinn fer af stjörnugornum og í vettið. Og hér Blika búin að jafna eftir að fengið tækifæra. Það losnaði Birtu og mikið kapplaup. Birta hristir helun af sér. Og að skora fyrsta markið. Þvílík afgreiðsla hjá Birtu. Það óhrætt við að sækja. Og hér sókn hjá Blikum Andrea og Birtu. Þetta kemlítið sem við sáum hérna rétt á þann en í þetta skipti settu Birta boltan sjálf í markið. Birta á klöru. Klara kemur boltanum áfram á Katrínu og Katrín innsiglar hér. Sigur Breiðablik. Líturinn á teginn og kemur síðan með sendinguna. Ég lena þetta bara til Katrín. Fyrsta markið komið. Katrín Ásbjörnsdóttir kemur hér Blikum yfir. Kemur hann síðan á Taylor. Taylor með skotið og þetta jöfnuna mark. Taylor Simmer að gera fjórða. Mark sitt á lengdíðinni, jafnar hér lengdíðinni. Hér yfir á Öglu Maríu og Agla Maria kemur hérna inn á völlinu og hann vill fara aftur á hæri. Agla Maria Alfersdóttir að opnenda þeirra rétt rúmar. Tvær mínútur komnar á klukkuna. Aðeins annar mark. Hann í markinu og varnarlínunnar. Það því hins vegar ekki en annað hittir hann ekki vel og hér dettur boltinn í teignum og hann endar í netinu ekki Birta sem á þetta skot sem að fer í varnamann var. Það vel leist Vigdís Lilja með sendingunin í teig, Klara hann að taka á mótónum og ennþá með hann snýr og tekur skotið á fjær og þetta fyrsta markið eða hvað? Jú, Agla María. Og Rásef upp veistra megin, sendur hann inn fyrir á Hafrúnu í frábæru laupi, Hafrún út í teginn, þar Andrea Rut í færi og Vigdís Lilja er að koma Breiðablik í 2-0. Virki Hafrún í bakinn á henni Gerðar vel, koma þessi frá en Hafrún með skotið, þetta í slána og í netinu Þetta fór í bakið á Öglu Maríu á leiðinni Alveglega erum við byrjum við með að segja það Hvað með skotinu hérna í Gwendolin og Agla María sloppin í gegn og þá setur hún þrennuna Klikkar ekki tvisvar í Stór hreyfing hjá Hafrún Rakel og virkilega vel gert hjá henni. Þetta gengur allt saman upp, hún kemur boltanum á klöru og Klara á Öglu Maríu. Og Agla María með geggja á bolta fyrir og Katrína Ásbjörnsdóttir brýtur í sinn. Það inn á teginn, geggja bolti og frábært væri og staðan orðin 2-0. Aftur það Katrín Ásbjörnsdóttir.
Katrínu. Hefur betur, Hafrún setti boltan inn á teginn og hér það Blikar sem að jafna þennan leik. Það Birta Geirsdóttir sem setur boltan í meiri byrjunarlið í dag. Sending hér fyrir markið og hvar endar þessi? Og frábær markvarsla í Vítun Jörgensen, hún búin að hafa nóg að gera. Andrea með gott skot, aftur skot að þessi inni. Fyrsta markið komið. Markar. Bergur að mér inn á teginn þessi enda hvar í markinu þetta flaglegt markjá öllum bara tengir það hér bara enda þessi endar bara í markinu það ekki annað það stórkosti mark hér það Bergur svo ég inn á Lillý Túme skot og aftur og búin að skora hún að vera inn á í rétt Rétið við Hafrún Rakel með góða bolta fyrir og þetta jöfnunamark. Frábær afgreiðsla hér hjá Lillý Túme. Inn á teig, hörku barátta og þetta mark. Lillý Túme að bæta við og koma Blikum hérna yfir. Góðan bolta og geggja mark Katrín Ásbjörnsdóttir. Skallar hennan örg. Hremingu leikur á Ísfold og nær skotinu og klínir þessu minn í nærhotnið virki. Á, gull, falleg, mark og Blikar að minka muninn. Hér kemur boltinn á fjær, erinn, svo fyrir því að slá þetta frá. Og, hér. Vesen og vandragangur og herra minka munir. Þetta var skrítið mark. Stinga á Birtu, Birtu eldfljót og hún komin aftur fyrir varnalínu þróttar. Og hún afgreði þennan í netið og kemur Blikunum yfir. Þetta er Nýjarsdóttir að skora þar og hér Birta að skora aftur og jafna hennar leik fyrir Blikana. Taylor Seymour. Fyrir síðan Margréti, Magla, skorar. Áttunda mark, Ögla María Albertsdóttir í Sáu fyrir gjöf Ögla María, þetta skot færi fyrir hana Hún lætur vaða og þetta stór glæsilegt mark Vá, wow, sláin inn Ögla María Albertsdóttir Góðan bolta fyrir og þetta mark Katrín Ásbjörnsdóttir að skora í uppbóta tíma fyrir hann stór hættulegt, vel varinn en vel að klárað og fyrst eftir Þetta á vinstri fætinu með skot og þetta fyrsta markið frábært skot Þetta út í fyrirgjafstöðu með fína sendingun á teginn Agla María að skora 2-1 fyrir Breiðablik og þetta þriðja mark Blika Klara Sigurðardóttir en miðvend Blika það ekki heldur og hér geggjað mark Katrín Ásbjörnsdóttir